Mari kita solatkan glory, glory, haleluya pada pagi hari. Haleluya. Haleluya. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Glory, glory, haleluya. Haleluya, pujimu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Bapa kami sembah Tuhan, Kau yang layak disanjungkan, Kau yang layak terima pujian. Glory, glory, hallelujah. Oh, glory, oh, kami sembah Tuhan, kami memuji Bapa. Oh, glory, glory bagi Tuhan. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah, pujimu. Oh, Kau yang layak terima pujian Tuhan, Kau yang layak terima pujian Tuhan. Kami memuliakan nama-Mu atas segala kerajaan. Kami percaya Tuhan, Kaulah Raja kami. Oh, sembah Raja, sembah Yesus. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah.
Glory, glory, hallelujah. Sembah, sembah Yesus. Hallelujah. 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 Terima kasih Tuhan. Terima kasih Bapak. Kami percaya Tuhan Kau ada di sini Tuhan. Kami percaya Tuhan kemuliaan-Mu menyertai kami pada pagi hari. Terima kasih Tuhan. Kami mau memuji Tuhan dengan penuh kebesaran-Mu Tuhan. Ini kami Tuhan. Tenggelamkan kami dalam hadirat-Mu yang paling dalam Tuhan. Haleluya. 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 Mari kita nyanyikan bersama dengan suara kita yang terdengar. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Somebody katakan hallelujah, glory, glory. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Glory, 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 hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Sembah Dia dengan sepenuh hati kita. Oh, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Hallelujah. Puji-Mu. Glory,
memuji-Mu. Bapa, terima kasih. Hati kami menyembah-Mu, jiwa kami menyala-nyala di Tuhan. Karena Engkaulah Bapa yang memandang ke bumi, kepada kami anak-anak manusia. Engkaulah yang berjanji untuk membebaskan kami dari segala bencana. Ya, benar. Bapa, kami berikan hormat, kami berikan kemuliaan. Amin. Kami siap untuk mendengarkan firman. Biarlah apa yang ada dalam pikiran kami yang bukan dari Tuhan, biarlah hari ini dikeluarkan dari pikiran kami. Keluarkan. Segala yang bukan daripada Tuhan dalam lidah kami singkirkan. Kami singkirkan, Pak. Segala yang bukan dari Tuhan dalam hati kami singkirkan. Kami singkirkan. Kami pisahkan hati kami dan jiwa kami dari segala yang bukan dari Tuhan demi nama Yesus. Dari segala yang bukan dari Tuhan demi nama Yesus. Kami pisahkan jiwa dan roh kami dari segala yang bukan dari Tuhan demi nama Yesus. Bapak, kami berikan fokus, perhatian kami, telinga kami, pikiran kami kepada firman. Kami mau firman-Mu ditaburkan di hati kami, karena kami siap untuk mendengar, untuk diselidik, untuk diberkati, untuk dihidupkan, untuk dibangunkan, untuk dilepaskan, untuk disembuhkan oleh firman-Mu. Seperti yang Kau katakan, disampaikan dia firman yang disembuhkan yang umat. Terima kasih Bapak. Dimanapun kami berada, satukan kami dengan iman dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Dimanapun kami berada, Roh Kudus dalam hati kami memberikan kami kesatuan hati. Roh Kudus dalam kami memberikan kami kesepakatan untuk percaya dan mengaminkan firman yang kami dengar. Terima kasih. Kami siap mendengarkan firman-Mu. Berkati, berkati di dalam nama Yesus. Amin. Amin. Haleluya. Haleluya. Ya, selamat pagi. Good morning. Saudara yang dikasih Tuhan dimanapun kamu berada. Ibadah kita live streaming ini tanggal 21 Jun tahun 2020. Shalom kepada jemaat CCC Manuel. Tuhan memberkati kamu. Tuhan akan berbicara kepada kamu seperti yang dijanjikan. Mari kita buka firman Tuhan dari Mazmur 33. Mazmur 33 ayat 1 hingga ayat 22. Ayat 1 hingga 22. Ya, kita tidak membacanya terus semua ayat ini, tetapi kita akan baca secara bertahap. Haleluya. Buka firman Tuhan dari Mazmur 33 ayat 1 hingga 22. Hari ini saya ingin menyampaikan firman Tuhan. Apa yang Tuhan taruh di hati saya mengenai rancangan Tuhan. Mengenai rancangan Tuhan. Ya, untuk membawa fokus dan perhatian saudara sekalian, saya memberikan tajuk daripada firman Tuhan ini, tinggal dalam rancangan Tuhan, atau tinggal dalam rencana Tuhan. Kalau kita perhatikan dalam
Mazmur 33 ayat 1 sampai 3. Di situ dikatakan, bersorak-sorailah hai orang-orang benar dalam Tuhan. Sebab memuji-puji itu layak bagi orang-orang jujur. Bersyukurlah kepada Tuhan dengan kecapi. Bermazmurlah baginya dengan gambus 10 tali. Nyanyikanlah baginya nyanyian baru. Petiklah kecapi baik-baik. Petiklah kecapi dengan baik-baik, dengan sorak-sorai. Saudara, orang yang percaya kepada Tuhan, kamu harus yakin bahwa kita berada di dalam rancangan Tuhan. Kita berada dalam rencana Tuhan. Orang yang berada dalam rancangan Tuhan, orang percaya yang berada dalam rencana Tuhan, dapat dilihat daripada suasana hati dan pikirannya. Suasana hati dan pikiran orang-orang yang ada dalam rancangan Tuhan, suasana hati dan pikiran orang-orang yang ada dalam rencana Tuhan selalunya dipenuhi dengan sorak-sorai. Ya, hati kita dipenuhi dengan sorak-sorai. Mulut kita dipenuhi dengan nyanyian. Roh kita dipenuhi dengan mazmur kepada Tuhan. Kita ingin menari untuk Tuhan. Kita ingin memainkan musik untuk Tuhan. Kita ingin bertepuk tangan untuk Tuhan. Kita ingin mengangkat tangan untuk Tuhan. Karena di dalam hati kita, di dalam hati kita ada yang mendorong, yaitu Roh Kudus. Dorongan ini datang karena kita mempunyai keyakinan bahwa kita ada dalam rancangan Tuhan. Kita mempunyai confident bahwa kita ada dalam rencana Tuhan. Amin. Kamu dan saya, kita tahu, sebagai orang percaya, kita tahu suasana hati kita tahu suasana jiwa ataupun pikiran kita. Suasana kamu haruslah dipenuhi dengan sorak-sorai. Hati kamu bersorak. Jiwa kamu bergembira. Mulut kamu menaikkan mazmur dan puji-pujian kepada Tuhan. Tangan kamu memainkan peralatan-peralatan gambus dan kecapi dan semua peralatan musik sebagai tanda yang kita ini bergembira karena kita tahu kita ada dalam rancangan Tuhan. Sebagai manifestasi kita, kita memanifestasikan, tanpa kita sadari kita telah menunjukkan, kita telah menampakkan bahwa kita ada dalam rancangan Tuhan. Kita ada dalam rencana Tuhan. Dan sebaliknya, saudara, kalau kita dalam hidup kita, kalau kita kerap bersungut, kita kerap berkomplain, selalu berkata, boring lah hidup ini, malas lah. Kan biasa kita katakan, alah malas lah, boring lah, benci lah. Saudara, kalau kita membiarkan perkataan-perkataan ini keluar daripada mulut kita, benci lah, boring lah, malas lah, amati aja lah, mampus aja lah, bosan lah hidup ini. Tanpa kita sadari, kita telah menunjukkan kita tidak ada dalam rancangan Tuhan. Kita keluar dari rancangan Tuhan. Kita keluarkan diri kita dari rencana Tuhan. Tetapi sebagai orang percaya, kita haruslah sadar, semua orang percaya diinginkan Tuhan, diwajibkan oleh Tuhan untuk masuk ke dalam rancangan Tuhan dan tinggal dalam rancangan Tuhan. Masuk dalam rencana Tuhan, tinggal dalam rencana Tuhan. Itu keinginan Tuhan. Jadi sekali lagi, kita tahu bahwa kita ini ada dalam rencana Tuhan. Kita tahu kita ini ada dalam rancangan Tuhan.
kita penuh dengan sorak-sorai, hati kita tidak berhenti-henti penuh dengan puji-pujian dan mazmur dari Tuhan, selalu kita suka keluarkan mazmur dari mulut kita. Itu sebabnya saudara, ya, itu sebabnya kita perlu menjayakan. Kita perlu menjayakan rancangan Tuhan untuk kita. Memang kita tinggal dalam rancangan Tuhan sebagai orang percaya, kita tinggal dalam rencana Tuhan sebagai orang percaya. Tetapi bagaimana kita menjayakan rencana Tuhan itu sebagai satu kejayaan dalam hidup kita? Kita perlu beri kerjasama dengan Roh Kudus. Kita perlu bekerja sama dengan Tuhan untuk menjayakan rancangan Tuhan dalam hidup kamu dan saya. Karena Tuhan memang mempunyai rancangan yang indah, rancangan yang penuh dengan damai sejahtera, hari depan yang bahagia. Ya, dan kamu lihat dalam Yeremia 29 ayat 11. Rancangan yang penuh dengan damai sejahtera, masa depan yang penuh dengan bahagia, yang penuh dengan harapan, itu rancangan Tuhan. Tetapi kalau kita tidak mau bekerja sama dengan Roh Kudus, tidak mau bekerja sama dengan Tuhan Yesus, maka rancangan Tuhan dalam hidup kita itu tidak dapat dijayakan. Amin. Ini bagaimana kita perlu bekerja sama. Ya, kita perlu bekerja sama dengan Tuhan untuk menjayakannya. Mari kita lihat ayat dalam Mazmur 33 tadi. Kita lihat ayat 18. Di sini dikatakan, sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia. Sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia, kepada mereka yang berharap akan kasih setia-Nya. Saudara, di sini dikatakan sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Tuhan dan orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan. Maksudnya saudara, bagaimana kita bekerja sama dengan Tuhan? Di sini dikatakan bagaimana kita mampu menarik perhatian Tuhan dari surga kepada kita. Bagaimana kita mampu menarik perhatian Tuhan? Bagaimana kita mampu membuat mata Tuhan memandang kita, mata Tuhan memperhatikan kita, mata Tuhan terpengaruh oleh kita. Karena ketika dikatakan mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Tuhan, berarti dengan takut akan Tuhan yang ada pada kamu dan saya, pada kita semua, kita telah berhasil menarik perhatian Tuhan pada kita. Haleluya. Di situ dikatakan mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia dan kepada orang yang berharap kepada kasih setia-Nya. Berarti kalau kita membina takut akan Tuhan dalam diri kita, membangun takut akan Tuhan dalam diri kita, mengembangkan takut akan Tuhan dalam diri kita, kita telah berjaya, kita telah berhasil menarik mata Tuhan memandang kita. Dan kalau kita membiarkan pengharapan kita hanya kepada kasih setia Tuhan, pengharapan kita hanya kepada kasih setia Tuhan, maka kita pun berjaya menarik mata Tuhan, menarik perhatian Tuhan kepada kita. Jadi orang yang tinggal dalam rancangan Tuhan haruslah mampu bekerja sama dengan Tuhan, haruslah mampu menarik perhatian surga kepadanya. Itu kerjasama yang diinginkan Tuhan. Mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia dan kepada mereka yang berharap kepada kasih setia-Nya. Jadi sebenarnya ketika kamu
mengembangkan takut akan Tuhan dalam diri kamu. Dan ketika kamu mengembangkan sifat berharap kepada kasih setia Tuhan, berharap kepada kasih setia Tuhan, berharap kepada kasih setia Tuhan, kamu telah pun menarik perhatian surga. Karena mata Bapa memandang, memperhatikan, memperdulikan orang yang takut akan Tuhan dan orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan. Inilah caranya kita memberi kerjasama dengan Bapa Surgawi supaya rancangan Bapa, rencana Bapa atas kamu dan saya berjaya. Berjaya. Ya, kita Amsal pun berkata takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Amsal 1 ayat 7, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Takut akan Tuhan permulaan pengetahuan. Karena kita tidak mempunyai pengetahuan, bagaimana untuk menarik perhatian Tuhan kepada kita? Di sekolah tidak diajar bagaimana menarik perhatian Tuhan kepada kita, menarik perhatian surga kepada kita, menarik mata Bapa kepada kita. Kita tidak diajar di sekolah. Tetapi Alkitab berkata, takut akan Tuhan adalah permulaan pengetahuan. Itulah pengetahuan itu yang harus kita miliki. Pengetahuan apa? Takut akan Tuhan, itulah pengetahuan. Kalau kamu mempunyai takut akan Tuhan, perhatian Bapa akan datang kepadamu. Mata Bapa akan memandang kepadamu. Telinga Bapa akan memandang kepadamu. Kembangkan. Berharap kepada kasih setia Tuhan. Mimpikan, hayalkan, gunakan hayalan kamu bahwa kamu melihat, merasakan kasih setia Tuhan mendampingi kamu, menyertai kamu, mengikuti kamu. Jadi saudara, untuk menjayakan rancangan Tuhan dalam hidup kita, kita harus memberikan kerjasama kepada Tuhan, kepada kita, kepada kamu dan saudara sekalian. Kepada kamu perlu dibekalkan, kamu perlu memiliki, kamu perlu memegang takut akan Tuhan dan sikap berharap kepada kasih setia Tuhan. Haleluya. Saudara, apa yang saya ingin katakan dalam ayat 18, saya ulangi, mata Tuhan tertuju kepada mereka yang takut akan Dia, kepada mereka yang berharap kepada kasih setianya. Saudara, kasih setia Tuhan ya, berharap kepada kasih setianya. Kasih setia Tuhan ini tidak boleh berlawanan dengan rancangan Tuhan. Kasih setia Tuhan ini tidak boleh bertentangan dengan kasih setia Tuhan. Saya ulangi, rancangan Tuhan pada kamu dan saya tidak boleh bertentangan dengan kasih setia Tuhan. Maksudnya, kita yang tinggal dalam rancangan Tuhan, kita yang tinggal dalam rencana Tuhan, kita memerlukan kasih setia Tuhan menyertai kita untuk menjayakan rancangan itu, untuk menjayakan rencana itu. Dia tidak boleh bertentangan. Jadi kita selepas kita yakin, selepas kita percaya bahwa kita tinggal dalam rencana Tuhan, kita tinggal dalam rancangan Tuhan, kita mestilah menyertai kasih setia Tuhan masuk ke dalam diri kita. Kita perlulah memiliki pengharapan kepada kasih setia Tuhan. Kita perlu mempunyai takut akan Tuhan dan pengharapan kepada kasih setia Tuhan.
setia Tuhan menyertai. Jadi kalau kasih setia Tuhan adalah pegangan kamu, kasih setia Tuhan adalah harapan kamu, maka rancangan Tuhan pada kamu akan dijayakan. Karena rancangan Tuhan dan rencana Tuhan dalam kehidupan kita ini memerlukan penyertaan Tuhan untuk menjayakannya, memerlukan kasih setia Tuhan untuk menjayakannya. Tuhan harus mengikut kita senantiasa, Tuhan harus menyertai kita senantiasa, Tuhan harus berada di mana kita berada, barulah rancangan yang Tuhan telah letakkan pada kamu dan saya berjaya. Itu sebabnya kita perlu berharap kepada kasih setia Tuhan. Percaya kepada kasih setia Tuhan. Berpegang kepada kasih setia Tuhan. Mengapa kasih setia Tuhan, saudara? Ya, mengapa kita mesti berharap kepada kasih setia Tuhan? Ya. Coba kita bacakan ayat 20. Jiwa kita menanti-nantikan Tuhan. Dialah penolong kita dan perisai kita. Mengapa kasih setia Tuhan? Orang yang mempunyai kasih, orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan, jiwanya itu menanti-nantikan Tuhan, menunggu Tuhan yang bertindak. Saya ulangi, saudara, mengapa kasih setia Tuhan yang harus menjadi pegangan kita untuk kejayaan rancangan Tuhan dalam hidup kita? Mengapa kita harus berharap kepada kasih setia Tuhan untuk senantiasa menyertai kita supaya rancangan Tuhan pada kamu berjaya? Karena orang yang memiliki kasih setia Tuhan dikatakan dalam ayat 20, jiwa orang itu menanti-nantikan Tuhan, menantikan pertolongan Tuhan. Kenapa? Ketika sesuatu terjadi dalam hidup kamu, ya, ketika penyakit tidak henti-hentinya datang, masalah tidak henti-hentinya datang, gangguan roh jahat tidak henti-hentinya datang, masalah kamu yang gangguan roh jahat yang membuat kamu tidak selesa tidur malam, ketika semua ini datang kepada orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan, dia tidak akan kabur, saudara. Dia tidak akan kabur, dia tidak bingung. Kenapa? Dia berharap kepada kasih setia Tuhan. Orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan, dia menanti-nantikan. Dia menunggu. Kata ayat 20 berkata, dia menanti-nantikan Tuhan. Tuhanlah penolongku dan perisaiku. Jadi kita tidak bertindak mengikut kehendak kita, tidak bertindak tergesa-gesa, tidak bertindak kalang kabut, tidak bertindak asal-asalan, tidak bertindak di luar kehendak Tuhan, tidak bertindak menurut kata orang, tidak bertindak menurut kata jiran, tidak. Karena orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan, dia percaya kepada kasih setia Tuhan. Dia berpegang kepada kasih setia Tuhan. Dia menunggu kasih setia Tuhan. Dia menunggu kasih setia Tuhan. Itu yang dikatakan jiwaku menanti-nantikan, jiwaku menunggu-nunggu. Karena dialah pertolonganku. Saudara, maksudnya kalau kita tidak menunggu, berarti kita tidak berharap kepada kasih setia Tuhan. Kalau kita tidak menunggu, kita akan kabur, buat cara sendiri, buat menurut kata orang, buat menurut kata jiran, buat menurut kata orang yang tidak seiman. Akhirnya kamu keluar dari rancangan Tuhan.
ke robosi. Akhirnya kamu keluar dari rencana Tuhan. Kamu tidak lagi di dalam real garis lurus yang Tuhan telah berikan, tetapkan untuk kamu. Amin, saudara. Di dalam orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan, ada kesabaran untuk menunggu. Waktu Tuhan pasti yang terbaik. Amin, saudara. Waktu Tuhan yang terbaik. Biarkan waktu Tuhan yang bekerja dalam hidup kamu. Bukankah itu yang dimaksud? Berharap kepada kasih setia Tuhan. Berharap kepada kasih setia Tuhan yang ada pada kamu. Praktekkan pengharapan kepada kasih setia Tuhan ini. Lakonkan kepada pengharapan kamu tentang kepada kasih setia Tuhan. Praktekkan, lakonkan itu. Yaitu ketika cabaran datang, ketika masalah datang, ketika penyakit bersilih ganti mengganggu, ketika roh jahat bertubi-tubi menyerang kamu, mengganggu kamu, dalam mimpi kamu, dalam tidur kamu, ketika itu praktikkan kamu menanti-nantikan kasih setia Tuhan. Praktikkan yang bahwa kamu itu berharap kepada kasih setia Tuhan. Dengan cara jiwaku menanti-nantikan Tuhan. Jiwaku menunggu di hadirat Tuhan. Tunggu Tuhan. Jangan bertindak melulu. Jangan bertindak menurut emosi. Jangan bertindak asal-asalan. Jangan bertindak menurut kata orang, kata jiran, kata orang yang tidak seiman. Jangan, saudara. Jangan. Kalau kamu ada anak kamu sakit, dan karena kamu kalah kabur karena ketakutan, kamu bawa ke orang salah. Akhirnya kamu ingat itu orang dokter. Tapi kamu sudah bawa dia ke bomo, ke dukun. Kenapa? Ini karena kamu tidak sabar, tidak berdiam, tidak menanti-nantikan Tuhan. Jiwa kamu itu tidak menunggu Tuhan. Jiwa kamu itu tidak tenang. Jiwa kamu itu dipenuhi dengan kebingungan dan ketakutan. Ini bermaksud kamu tidak berharap kepada kasih setia Tuhan. Inilah yang membuat mata Tuhan tidak lagi memandang kepada kita. Mari kita lihat pula ayat yang ke 10 dan 11. Haleluya. Ayat 10 dan 11 berkata, Mazmur 33, Tuhan menggagalkan rencana bangsa-bangsa. Tuhan meniadakan rancangan suku-suku bangsa. Tetapi rencana Tuhan tetap selama-lamanya. Rancangan hatinya turun-temurun. Saudara, apa yang saya mau katakan dari ayat ini? Seperti yang Tuhan katakan, seperti yang pemazmur katakan, bahwa rancangan Tuhan atas kamu pasti. Rancangan Tuhan atas saudara dan saya pasti. Karena dalam ayat 10 dan 11 dikatakan, Tuhan menggagalkan rancangan bangsa-bangsa. Tuhan meniadakan rancangan suku-suku bangsa. Tetapi rencana Tuhan tetap selama-lamanya. Rencana Tuhan tetap selama-lamanya. Rancangan hatinya turun-temurun. Jadi rancangan Tuhan ini saudara tetap selama-lamanya. Maksudnya kalau rancangan
terima, kalau rancangan Tuhan yang kamu setujui, kalau kamu kata kepada Tuhan, oke Tuhan, aku mau masuk ke dalam rencanamu, aku mau masuk ke dalam rancanganmu. Kalau itu yang kamu punya, rancangan Tuhan di hati kamu, rencana Tuhan di hati kamu, maka firman berkata, rancangan itu tetap. Rencana itu tetap. Maksudnya tetap, dia tidak akan berubah. Tidak akan berubah. Tapi dalam ayat yang ke-8 dikatakannya, sesungguhnya mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Tuhan. Perhatikan saudara ya, mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Tuhan, bukan orang baik. Ya, bukan kepada orang baik, bukan kepada orang handsome, bukan kepada orang cantik, bukan kepada orang kaya, bukan kepada orang yang pandai, bukan kepada orang yang berpendidikan tinggi. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Tuhan. Bukan orang yang berpengalaman, bukan orang yang memang bijak dalam semua perkara. Mata Tuhan tertuju kepada orang yang takut akan Dia, yang berharap kepada kasih setianya. Jadi rancangan Tuhan itu adalah tetap, pasti tidak berubah atas kamu. Karena rancangan Tuhan itu tidak bergantung kepada kamu, tidak bergantung kepada saya. Supaya rancangan Tuhan itu pada kamu dan saya menjadi kenyataan, dia tidak ditentukan oleh kamu dan saya. Yang menentukannya takut akan Tuhan yang ada pada kamu. Sikap kamu berharap kepada kasih setia Tuhan, itu yang menentukan. Kalau kamu mempunyai takut akan Tuhan yang konsisten dalam hidup kamu, dan kalau kamu mempunyai sikap berharap kepada kasih setia Tuhan, berharap kepada kasih setia Tuhan yang konsisten, maka rancangan Tuhan atas kamu tetap. Maksudnya, kamu tidak boleh menggagalkan, roh jahat tidak boleh menggagalkan, Satan iblis tidak boleh menggagalkan rancangan Tuhan atas kamu dan saya. Itu yang dimaksudkan tetap. Karena apa yang dikatakan Tuhan adalah iya dan amin. Saudara ingat cerita Yakub. Ya, ketika Yakub meninggalkan kampung halamannya karena dia berselisih paham dengan Esau, Yakub lari ke kampung pamannya di Mesopotamia. Ya, pamannya Laban. Yakub ini kan terkenal dengan orang kata penipu. Yakub ini penipu. Ditipunya Esau, ditipunya ayahnya. Tetapi dalam perjalanan Yakub, dia disertai oleh Tuhan. Walaupun dia penipu, Tuhan menyertai dia, Tuhan suka dengan dia. Karena di mana dia rehat, di situ dia membangun mezbah. Kenapa dia membangun mezbah di mana dia berada? Karena dia berharap kepada penyertaan Tuhan menyertai dia. Dia berharap kepada kasih setia Tuhan. Dia berharap Tuhan mengikuti dia. Karena dia tahu dia tidak boleh berjaya menurut rancangannya sendiri. Dia tidak boleh berjaya menurut caranya sendiri. Dia tidak boleh berjaya menurut kekuatannya sendiri. Itu sebab di mana dia pergi, dia membangun mezbah. Untuk pastikan dia berharap kepada kasih setia Tuhan. Pastikan dia menyembah Tuhan karena dia mempunyai takut akan Tuhan. Tetapi ketika dia sampai ke tempat pamannya yang bernama Laban di Mesopotamia, dia jatuh cinta kepada anak pamannya, Rahel. Pamannya ada dua anak perempuan, ya, satu Rahel, satu Lea. Dia jatuh cinta kepada Rahel, kemudian dia
minta untuk menjadikan Rahel itu istrinya. Tetapi si Laban ini berkata, kamu bekerja dulu dengan saya 7 tahun, aku akan memberikan Rahel kepada. Saudara perhatikan, saya mau menceritakan penyertaan Tuhan pada Yakub secara singkat. Selepas dia bekerja 7 tahun, dia mulai dikawinkan, ya. Tapi pengantin perempuannya ditutup semua mukanya ini, ditutup, tidak nampak. Selepas sah pernikahan itu masuk ke bilik pengantin, dibuka kain, rupanya bukan Rahel yang didapat, kakaknya yang bernama Lea. Jadi dia rasa sedih, hancur hati, kecewa dan marah kepada pamannya. Tetapi dia tidak komplain, dia tidak bersungut, dia tidak katakan percuma aku menyembah Tuhan, percuma aku membangun mesbah, aku harus meninggalkan Tuhan, aku cari caraku sendiri. Saudara, ketika seseorang itu komplain, marah kepada Tuhan, mempersalahkan Tuhan dengan sesuatu masalah yang terjadi pada dia, menyalahkan Tuhan karena dia tidak dapat apa yang dia mau, bersungut kepada Tuhan karena dia tidak dapat apa yang dia mau, berhenti mengikut Tuhan, berhenti menyembah Tuhan, berhenti menjadi Kristen. Itulah yang dikatakan orang itu keluar dari rancangan. Tetapi Yakub tidak melakukan itu. Yakub tidak melakukan itu. Dia bekerja lagi 7 tahun kepada pamannya untuk mendapatkan Rahel yang dicintai. Akhirnya dia bekerja 7 tahun dan dia dikawinkan dengan Rahel. Jadi dia istri dia 2, Lea dan Rahel. Kemudian selepas dia berkawin, dia bekerja dengan pamannya. Pamannya pun terus membuli dia, tukar-tukar, gajinya ditukar, sistem ditukar, gaji ditukar, cara ditukar, banyak dibuli, banyak dibohongi. Tetapi Yakub tidak bersungut dengan Tuhan. Apa yang kita lihat di sini, kita belajar di sini. Penyertaan Tuhan pada Yakub adalah tetap. Penyertaan Tuhan pada Yakub adalah tetap. Tuhan memang merancang untuk menjayakan rencananya yang ada pada Yakub. Memang Tuhan berkehendak untuk menjayakan rencananya, menjayakan rancangannya pada Yakub. Walaupun orang kata Yakub itu pembohong. Jadi saudara, yang menjayakan rancangan Tuhan dalam hidup kita bukanlah seseorang itu harus sempurna. Yakub yang tidak sempurna dijayakan oleh Tuhan. Jadi yang menjayakan rancangan Tuhan dalam hidup kamu dan saya, yang menjayakan rencana Tuhan dalam hidup kamu dan saya adalah kasih karunia Tuhan. Itu sebabnya kita perlu mengembangkan takut akan Tuhan dalam diri kita dan pengharapan kepada kasih setia Tuhan. Miliki dan kembangkan takut akan Tuhan. Miliki dan kembangkan berharap kepada kasih setia Tuhan. Karena kasih karunia Tuhan itulah yang akan menjayakan rancangan Tuhan dalam kamu. Kasih karunia Tuhan. Ini bukan karena kita harus berpengalaman baru rancangan itu jadi. Kita harus pandai, kita harus berpendidikan, baru rancangan Tuhan pada kamu menjadi. Tidak. Rancangan Tuhan tidak bergantung kepada pengalaman kita, pendidikan kita, kepandaian kita, kedewasaan
kita? Tidak. Tidak. Banyak orang muda yang lebih percaya daripada orang tua. Banyak orang yang kurang pendidikannya tetapi lebih berjaya daripada orang yang berpendidikan tinggi. Sekali lagi, rancangan Tuhan atas kamu dan saya, atas kita sekalian adalah tetap. Ya tentu saja rancangan itu tetap, saudara. Sebab itu bukan rancangan kita. Itu rancangan Tuhan. Yang merancang hidup kita adalah Tuhan. Tuhan itu yang menciptakan kita, yang membentuk kita. Dialah yang merancang kita mau menjadi apa. Kalau dia merancangkan menciptakan langit dan bumi, tidak gagal. Jadi, tidak mungkin dia gagal untuk merancang kamu. Tidak mungkin dia gagal untuk membawa kamu kepada kejayaan. Itu sebab dikatakan, kalau kamu mengambil rancangan manusia, Tuhan akan membatalkan rancangan manusia. Tetapi kalau kita masuk ke dalam rancangan Tuhan, tinggal dalam rencana Tuhan, dan Tuhan kata, rancanganku kepada kamu itu tetap. Walaupun setan, iblis, roh jahat, ataupun manusia dimanapun coba menggagalkan rancangan Tuhan atas kamu, dia tidak akan berjaya. Tidak akan berjaya. Sebab apa yang Tuhan rancangan kepada kita? Apa yang Tuhan katakan tentang kita? Apa yang Tuhan inginkan pada kita? Adalah firman Tuhan. Firman Tuhan itu iya dan amin. Saya bacakan dulu satu ayat dalam ayat 4. Di situ dikatakan dalam ayat 4, sebab firman Tuhan itu benar. Segala sesuatu dikerjakannya dengan kesetiaan. Sebab firman Tuhan itu benar. Segala sesuatu dikerjakannya dengan kesetiaan, dengan keadilan dan hukum. Oleh langit, ayat 6. Oleh firman Tuhan langit telah dijadikan, ayat 6. Oleh firman Tuhan langit telah dijadikan. Oleh nafas mulutnya segala tentaranya. Ia mengumpulkan air laut dan ia menaruh samudra raya. Ayat 9. Sebab dia berfirman maka semuanya jadi. Ia memberi perintah maka semuanya ada. Nah, di sini dikatakan firman Tuhan itu adalah benar. Dilaksanakannya firman-Nya dengan kesetiaan gitu. Jadi rancangan Tuhan yang Tuhan taruh atas kamu dan saya itu sebenarnya adalah firman Tuhan. Perkataan Tuhan yang Tuhan letak pada kamu, rancangan Tuhan yang Tuhan taruh pada kamu, itu adalah firman Tuhan. Dan firman Tuhan itu benar. Bukan bohong, firman Tuhan itu benar. Dilaksanakannya firman-Nya dengan kesetiaan. Diciptakannya langit dan bumi dengan firman-Nya. Diciptakannya lautan dengan firman-Nya. Dikumpulkannya air samudra raya dengan firman-Nya. Dibungkusnya air dengan awan-awan dengan firman-Nya. Ditahannya bulan dan bintang supaya jangan jatuh dengan firman-Nya. Segala yang difirmankannya pasti jadi, kata firman Tuhan. Jadi rancangan Tuhan atas kamu dan saya, rancangan Tuhan di dalam kamu dan kita, itu adalah firman yang Tuhan taruhkan di hati kamu dan dilaksanakannya dengan setia. Jadi seperti dengan firman
Dia menjadikan langit dan bumi dan segala isinya. Dengan firman dia menahan langit dan bumi supaya jangan jatuh. Dengan firman dia menahan air laut dan samudra raya. Dengan firman dia menahan bulan dan bintang. Dengan firman itulah rancangan Tuhan atas kamu menjadi dan berjaya. Akan mencapai kepada matlamat, mencapai kepada sasaran. Itu sebab dikatakan rancangan Tuhan itu tetap. Rancangan Tuhan itu tidak berubah. Karena firman Tuhan itu yang di dalam hati kamu, itulah rancangan Tuhan. Seperti firman Tuhan itu tetap dan tidak berubah, demikianlah rancangan Tuhan dalam kamu tetap dan tidak berubah. Ya, di dalam Yeremia 29 ayat 11, di situ dikatakan oleh Tuhan, rancanganku kepadamu bukanlah rancangan, ya saya bacakan, ya, aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku. Saya perhatikan perkataannya, aku mengetahui, ya, aku mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku. Luar biasa, ya. Saya ulangi, aku mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku, kata Tuhan, mengenai kamu. Jadi mengenai kamu ada padaku. Ya. Rancanganku mengenai kamu ada padaku. Tanya Tuhan, Tuhan, apa rancanganmu bagiku? Apa kehendakmu bagiku? Apa rencanamu bagiku? Tanya Tuhan, karena ada pada Tuhan, katanya. Tuhan kata, rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu. Jadi kamu jangan cari rancangan-rancangan tentang hidupmu kepada orang lain. Jangan minta pendapat orang lain tentang diri kamu. Minta pendapat Tuhan. Karena tentang diri kamu, tentang siapa kamu, ada pada Tuhan. Rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu, kata Tuhan. Jangan tanya kepada orang lain, kamu mau jadi apa? Jangan tanya kepada orang lain, kamu sembuh atau tidak sembuh, kamu berjaya atau tidak berjaya, kamu berhasil atau tidak berhasil. Jangan tanya orang lain, ada padaku, kata Tuhan. Oleh karena itu jangan keluar dari rancanganku. Kekal tinggal dalam rancanganku. Beri kerjasama kepadaku. Tinggal dalam kasih karunia Tuhan. Karena bukan pengalaman, bukan kepandaian, bukan kebijakan, bukan kekayaan yang membawa kamu berjaya ke dalam rancangan, tapi kasih karunia. Kasih karunia. Rancangan-rancangan. Saya ulangi. Aku ini mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu. Saya ulang-ulang ini perkataan mereka. Ulang-ulangkan perkataan dalam Alkitab. Tuhan yang berkata, aku mempunyai rancangan, aku mengetahui rancangan-rancangan yang ada padaku mengenai kamu. Mengenai kamu, aku yang tahu. Kejayaan kamu di tanganku.
Kebahagiaan kamu di tanganku. Keberhasilan kamu di tanganku. Aku mengetahui rancangan-rancangan padaku mengenai kamu, kata Tuhan. Saudara, pedulikan apa kata orang lain tentang kamu. Pedulikan apa kata orang lain tentang kamu. Kalau orang lain kata kamu sial, kamu bodoh, kamu buruk, kamu miskin, kamu lemah, kamu tidak akan berjaya, itu kata orang. Itu kata orang. Tapi kita tinggal dalam rancangan Tuhan, dengar kata Tuhan. Kata Tuhan, aku mempunyai rancangan-rancangan. Aku mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada padaku mengenai kamu. Jadi rujukan kita Tuhan, bukan kata orang. Bukan kata orang. Yaitu rancangan damai sejahtera, hari depan yang penuh harapan. Jadi mengenai kamu adalah masa depan yang penuh harapan. Tinggal dalam rancangan Tuhan. Dan rancangan Tuhan pada kamu dan saya tetap tidak. Jadi saudara, bagaimana kita tinggal dalam rancangan Tuhan? Bagaimana kita memberi kerjasama dengan Tuhan untuk menjayakan rancangan Tuhan pada kamu? Ingat, kamu kena bekerja sama dengan Tuhan dengan cara menarik perhatian surga kepada kamu. Tarik perhatian surga kepada kamu. Dengan memiliki takut akan Tuhan yang ada pada kamu. Dengan mempertahankan takut akan Tuhan. Dan berharap kepada kasih setia Tuhan. Kamu telah pun menarik perhatian surga, perhatian Tuhan, perhatian Yesus kepada kamu dan saya. Dan harus berjalan dalam rancangan Tuhan. Tidak cukup hanya mengetahui bahwa kita ada dalam rancangan Tuhan. Kita mesti bekerja sama dengan Tuhan. Amin. Kita perlu bekerja sama dengan Roh Kudus, bekerja sama dengan Yesus, miliki takut akan Tuhan, berharap kepada kasih setia Tuhan, tunggu Tuhan. Jangan bertindak tergesa-gesa, jangan bertindak kalang kabut, jangan bingung, jangan gegabah. Bila sesuatu terjadi, tunggu Tuhan. Berharap kepada kasih setia Tuhan. Tunggu Tuhan. Itulah orang yang berharap kepada kasih setia Tuhan. Dia menunggu Tuhan. Karena kalau kamu tidak menunggu Tuhan, kamu bertindak tergesa-gesa, gegabah, karena kabut, menurut kata orang, menurut kata teman, menurut kata saudara mara, bukan menurut kata Tuhan, kamu akan keluar dari rancangan Tuhan.
Ingat, rancangan Tuhan untuk kamu dan saya adalah tetap. Karena rancangan Tuhan itu adalah perkataan yang difirmankannya dalam hati kamu. Jadilah terang, maka kamu terang. Dikatakan. Kalau Tuhan katakan jadilah langit dan bumi, itu rancangan Tuhan. Dan langit dan bumi itu sudah jadi. Macam kepada setan. Kepada si setan Tuhan kata apa? Jadilah kamu seperti ular merayap. Maka ular, setan jadi ular merayap. Itu yang terjadi dalam kitab Kejadian bab 3 di Taman Eden. Dan Tuhan kata apa? Kepada Lot dan istri dan anak-anaknya. Larilah ke pegunungan, jangan menoleh ke belakang. Kalau Tuhan kata jangan masuk. Itu kan firman Tuhan. Akhirnya istri Lot mengabaikan kata jangan. Tengok sedikit. Menoleh ke belakang. Ya, jadi kian barang. Rancangan Tuhan itu tetap. Tidak boleh dirubah oleh siapapun. Setan, iblis, roh jahat tidak boleh merubah rancangan kamu dan saya yang Tuhan telah tetapkan. Setan tidak boleh menggagalkan kamu. Setan tidak boleh merobohkan kamu. Setan tidak boleh meruntuhkan kamu. Setan tidak boleh membinasakan kamu. Karena rancangan Tuhan telah kamu terima. Kamu telah masuk ke dalam rancangan Tuhan. Kamu telah berjalan dalam rancangan Tuhan. Kamu telah hidup tinggal dalam rancangan Tuhan. Dan kamu telah membiarkan mata Tuhan tertuju kepada kamu. Kamu telah berjaya menarik perhatian Tuhan, menarik perhatian surga pada kamu. Saudara, percayalah, kita tinggal dalam rancangan Tuhan. Semua orang yang percaya perlu yakin. Tidak ada kebimbangan bahwa kita semuanya tinggal dalam rancangan Tuhan. Yang perlu kita berikan perhatian, jangan keluar dari rancangan ini. Apapun yang terjadi, tunggu Tuhan. Jangan bertindak tergesa-gesa. Beri kerjasama kepada Tuhan untuk menjayakan rancangan Tuhan pada kamu. Karena rancangan Tuhan pada kamu dan saya pasti. Rancangan itu tetap. Karena firman itu adalah benar. Firman itu ya dan amin. Haleluya. Mari kita berdoa. Haleluya. Haleluya. Mari kita angkat tangan kita. Bapa, kami tahu, kami yakin, dan kami percaya sesungguhnya kami tinggal dalam rancangan Tuhan. Dan kami tidak akan keluar dari rancangan itu. Malah kami akan memberi kerjasama. Kami akan beri kerjasama dengan Tuhan. Kami akan beri kerjasama dengan Roh Kudus. Untuk menjadikan rancangan Tuhan dalam hidup kami sesuatu misi yang berjaya. Bapa, kami mau rancanganmu dalam hidup kami menjadi misi yang berjaya. Rancanganmu dalam hidup kami menjadi misi yang berjaya. Kami mau mempunyai takut akan Tuhan dan berharap kepada kasih setia Tuhan. Karena dengan itu kami menarik perhatian surga. Kami menarik perhatian surga. Bapa, pada kami yang takut akan Tuhan.
dimanapun kami berada. Jamahlah hati kami. Tanganmu tidak kurang panjang untuk menjangkau dimanapun kami berada. Jamah setiap hati. Jamah setiap hati. Jangan biarkan kami keluar dari rancangan. Jangan biarkan kami keluar dari rencana. Kami mau kerja sama dengan Tuhan. Karena kami tahu rencana-Mu tetap atas kami. Iblis tidak boleh menggagalkan rancangan Tuhan atas kami. Setan tidak boleh menggagalkan rancangan Tuhan atas kami. Roh-roh jahat tidak boleh menggagalkan rancangan Tuhan atas kami. Rancangan Tuhan atas kami adalah tetap, pasti berjaya, pasti mencapai matlamatnya. Seperti Tuhan menjayakan Yakub, demikian Tuhan menjayakan kami. Karena kejayaan itu adalah pemberian Tuhan, kasih karunia Tuhan, bukan karena kepandaian kami, bukan karena pengalaman kami, bukan karena pendidikan kami, bukan karena kami baik, tetapi oleh kasih karunia Tuhan. Apabila kami tinggal dalam rancangan Tuhan, apabila kami memberi kerjasama kepada Tuhan, maka rancangan Tuhan itu tidak dapat ditarik kembali dari kami. Rancangan Tuhan itu tidak boleh ditarik kembali dari kami. Dia akan mencapai matlamatnya. Biarlah jadi atas kami seperti yang Kau firmankan. Rancangan Tuhan atas kami. Terima rancangan Tuhan atas hidupku. Terima rancangan Tuhan atas hidupku. Terima rancangan Tuhan atas hidupku. Yes. Tangan-tangan kegelapan yang coba menggagalkan rancangan Tuhan atas kamu, biar tangan kegelapan itu diputuskan demi nama Yesus. Rancangan-rancangan setan, teknik-teknik setan, iblis, roh jahat untuk membuat rancangan Tuhan menjadi tidak berjaya atas kamu, rancangan itu dibatalkan demi nama Yesus, dilunturkan demi nama Yesus, dipatahkan demi nama Yesus. Bapak, kami terima rancangan-Mu tetap, rancangan-Mu iya dan amin. Firman-Mu benar, yang Kau katakan tentang kami adalah benar. Kami akan menjadi sesuatu seperti yang Kau katakan adalah benar. Jangan kepada kami seperti yang Kau katakan. Jangan kepada kami seperti yang Kau rancang. Jangan kepada kami seperti yang Kau inginkan, seperti yang Kau kehendaki. Jauhkan kami dari rancangan kami. Jauhkan kami dari kehendak kami. Jauhkan kami dari keinginan kami. Jauhkan kami dari keinginan kami. Bawa kami ke dalam rancangan-Mu. Bawa kami, dekatkan kami kepada kehendak-Mu, Bapak. Ambil kehendak kami. Ambil rancangan kami. Ambil keinginan kami. Tapi berikan rancangan-Mu. Berikan kehendak-Mu dalam hidup kami. Terima kasih, Bapak. Terima kasih, Tuhan. Terima kasih. Meteraikan firman dimanapun kami berada. Jauhkan kami dari rancangan-rancangan duniawi. Jauhkan kami dari rancangan-rancangan kegelapan, setan, iblis, dan roh jahat. Tetapi bawa kami masuk dalam rancangan Bapa, dalam Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. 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 Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Renungkan kembali Yeremia 33 tadi ayat 1 hingga 22. Renungkan kembali. Dan renungkan juga Yeremia 29 ayat 11. Renungkan kembali. Renungkan kembali. Aku mempunyai rancangan-rancangan tentang kamu.